थाइना ममांगैगी मतम अमदा ओटेरोवा हाइरिबा मफम हौजिक्की मतमदना न्यूजीलैंड हाइना खंगनरिबा मफम असिदा तिरंगा कौबी नुपी अमा लेरमी मतम असिदा लेबाक असि मौरिस हाइरिबा मियोय कांगलुप अदुना खुंदादुना लेरमी तिरंगागी पोकपदा गाइरिबा मचानुपा अमा लेरमी अंगांग असिगी ममिंगना महांगना मावी हाइना थोलमी खुल अदुगी अहल ओइरबी नुपी कमतुआ हाइरिबी नुपी असिना महाकी मचानुपा अदुना लेबाक अदुगी मिंगचत पुरकपा ओइरसनु हाइना हाइरमी नोंमा नुमित अमदी नोंग्लै नुंगसित अकनबा अमा यामना कन्ना सिटलमी मी पुमनमक मपानदा अमता थोकलमदे मखोय मखोयगी इमुंगदा लोइना चेक्सिनना लेरमी लाइबक थीबा थौदोक हाइबदुनी तिरंगा ममा मचाना लैरिबा युमदु नोंग्लै नुंगसिना हुंदोखिरमी तिरंगा मसा अदु पाखतपदगी यामना कन्ना लौरमी अदुगा ज्ञान मांगदुना वांथखिरमी माना लाउबगी खोंजेल अदु तारदुना युमलोनबदा लैरिबा मियोयसिंग अदु मागी मयुम तमना चेंसिनरक्लमी मखोयना तिरंगा अमदी मागी मचानुपा मावीबु खुल अदुगी अहल कमतुआगी मनाक्ता पुबिरक्लमी अहल असिना तिरंगाबु लाइकनरमी मकोक्ता मंत्र सोंदुना इसिंग खरा थाबिरबा मतुंग तिरंगा ग्यान लाक्लमी माना ज्ञान तारकपगा अहल अदुदा मागी मचानुपा मावीदी कदाइदा थमख्रे हाइना हंगी मतम असिदा नुपी मचा अमा मागी मनाक्ता चंगलगी अदुगा माबुदी मखोयना कनबा ngamhौरे अदुबु मागी मचानुपा मावीदी मखोयना कनबा ngamhौद्रे हाइना हाइरमी नुपी अदुगी वहाइसिंग अदु ताबदा तिरंगागी थमोय मचेत ताना कायखिरमी मसाना मसाबु चेक्सिनजदे लाइथोकी हाइना यामना थीना थीना चैजरमी अहल ओइरबी कमतुआना थौदोक असिदा मागी मराल करिसु लेते मसिदी ईश्वरना लाइबक्ता तंबनी हाइना थेमजिनबिरमी नोंग्लै नुंगसित अदुना नेमथख्रबा मतुंग मथंगी नुमित्ता तिरंगाना मागी मचानुपा मावीगी थवाई याउद्रबा हक्चांग अदु समुद्र मपालदा पुरक्लमी अंगांग अदुबु माना फैजुप अथाबा अमना योमसिनबिदुना यामना कन्ना कपलमी इमागी इबुंगो इमाना चेक्सिल हौदबा मिकुप्ता इचागी थवाई मांख्रे आई असी यामना फत्तबा ममा अमा हाइबदु ओइरे नंग इमाबुदी वारौगनु नहाक अमु खन्ना हिंगलक्लबदि इमागी थवाई असी यामना हराउगनी अदुबु मदुदी ओइथोक्लरोइदबा इमागी वाखलनी नंगना संसार असी थादोक्तुना चतख्रबसु इमाना नंगबुदी मतम पुंबदा निंगसिनदुना लैरगनी हाइना असुमना सैथादुना कपलमी मसिगी मतुंग माना अंगांग अदुबु पोलांग अमदा हाप्तुना समुद्रगी इथत इपो मरक अदुदा मचागी हक्चांग अदुबु सिनखिरमी चही कया अमा हौखरे अदुबु कना अमतना मावी हिंगली हाइबसि खंगनरमदे ममाना समुद्रगी इथत अदुदा मचाबु सिनख्रबा मतुंग इसिंगी इथत इपोम अदुना पुरक्तुना मावी अतोप्पा इथत मचा अमदा थुंगलमी हाइरिबा इथत असिदा तारिबा मियोयसिंग असिदी समुद्र अदुदगी nga phaduna hingba miyoi singna ayamba oirami numit taramdai matam aduda rangi kawba nupa ama magi marup mapang kharaga loinana nga phaba samudra da kumlaklami magi marup mapang sing aduda mana numit takhibana halani nga khara phana ba tawsi haujikana si ayuk nungthilgi matam asi yamna tele numidangi matamna hena sangi haina hairami magi marup amana amuk hairaki karigumba matamdadi numit si यामना ngana thoglaki aduga thengnasu hektai asigumba matamdadi thabak asi hathu hathu tawdrabasu yai adubu haujikti numit thengna tholaklaga nganasu hektai kari matawno khangdre rangina amuk numidangi matamna hena sangba asinabu hena phare awaba pothabagi matam yamna phangi mangsu nungai nungai ba mangi kanade thabak hounaba tawsi haina hairami asumna magi mamanaba sing adu nga phanabagidamak makhoi hi sing adu yangna honakhirami mayamna mamangda hi honduna chanakhraba matung rangina angang amak kappagi makhol taraklami khudak aduda mana samudra mapanda hi adu honjilami angang ama polang amagi manungda phaijup macha amanak konchinduna kapliba adu mana urami angang asi terangana samudra lairembida sinakhiba magi macha mawi aduni rangina angang adubu changshinduna konkhatpirami asuk nungsiba pokpada ngairiba angang asi
langthoklamliba asi karamba mama mapano haina mana khanjarami. Rangina angang asibu mayumda puraktuna macha sakna yoklami. Angang asi nongmagi ham chauraktuna pakhang macha haibadu phagalaklami. Maui mabudi marosing yamna leiba pangal thona yamna leiba pakhang ama oirami. Madi atop thabakta natana nga phabasu yamna hairami. Kana amatana nga phaba ngamnadraba matamdasu madi nga mayam ama adumak pharami. Magi imungi khak nga phabada natana khul mayam adugi miyoi singi nga mayam amasu mana phabirami. Magi mabudi marosing amadi pangal thona asida khungang adugi miyoi singna mahakpu sangna sonarami. Mawina nongmagi chawkhalakpa khuding mabu yokchaba mapa Rangidi ahal asum usilaklami. Rangina mawibu kausilami aduga mana mawibu yoklakhibagi wari adu lirami. Haujikti mahak chawre aduna mama mapagi khungul lirunaba hairami. Magi mama mapa asengba phanglaba matung magi manakta toina lakmu haina hairami. Asumna mawi mapagi yathang phangladuna asengba mama mapagi khungul lirurage haina khalami. Mawi hi ama tongduna samudrada kumtharai. Mana samudra lairembi aduda magi ithak ipom aduna mahaki mama mapana lairiba lam aduda pubiyu haina haijarami. Khudak aduda samudragi ithak ipom aduna mawigi hi adubu atopa lam amada puduna chatlami. Mawi matam sangna samudra aduda hi aduga loinana lairuraba matung leibak amada amuk thunglami. Mana thungliba samudra mapalgi lam aduda koina yengbada mafam aduda lairiba miyoi sing adu loina masagi thabak amamam tawduna chinarami. Mana leptuna ingangakna yengduna laiba matam aduda nupi ama magi manakta changchilaki aduga ma mafam aduda kari tawba lakpano haina hangrami. Mawina mahak mama thiba laklibani haina hairami. Nupi aduna amuk magi mamagi mamingdi kari kawi haina hanglai. Tatsengbadi mawi mamagi mamingsu mapagi mamingsu amata khangde. Mikup khara ngahak khumpham khangdaduna leirami. Adubu samudra lairembina chanbiba haibaduni. Samudra isingi ithanak karamlaga amuk hanthakibada leibakta teranga haina thariba adu mawina urami. Madudagi mana nupi aduda magi mamagi maming teranga kawi haina hairami. Terangagi maming tabada nupi adu ngakpana loikre. Wa machet amata nganglamdana mahak terangagi manakta chelaki aduga samudra mapanda nupa amal lakhaure haina tamlami. Terangana nupa adu kanano karino haina hangi adubu nupi aduna terangabu samudra mapanda chingduna puraklami. Teranga mawigi saktam ubada ngakpana loikre. Chawba sare pharabasu masagi masakti mahangna laksinba adumak ngamlami. Mana masagi maithong adu yenglaga mawi haina kaurami. Mawi na makha tarai ima nangna ibu samudra mapal asida samudra lairembida sinaki. Samudra lairembina aihakpu thaujalbiduna aihak haujik tekta kaidana hingli haina hairami. Masagi wadu tabada teranga mamittagi mapi sintharai aduga machabu chetna konsinduna chupirami. Imagi ibungo nangbu karam tawribage. Imana samudra lairembida nijakhiba bor adu ngasidi mahai yale. Law imagi yumda chatsi law. Imana ichabu puk thanna pijagani. Asi hairaduna terangana machabu mayumda puraklami. Terangana machabu nungsina ahau-ahauba acha thak mayam ama pija pithak tawrami. Aduga machabu nungsiduna hanna konduna maraibakta chupirami. Terangana asumna mawida luna tauba matau asi ubada macha nupa mari adu yamna kalaklami. Macha amana atopa machin manausing aduda makhoigi mamana makhoida amukta asumna nungsina luna taukhidri haina hairami. Madudagi terangana mawida magi machin manausing adu masak taklami. Makhoi asi mahakumna thauna phaba thaujal haiba manausing ngaktani haina hairami. Numit asidagi hauraduna mawi mama terangagi manakta laiba hurami. Magi manausing aduna mahakpu hena kalakpa nungsidaba hilaklami. Terangana mana thabak chathokringai machin manausing asiga ningthina laiminaw khana chainaba tawganu haina hairamlaga
mahak thabak chatkirami. Terangga gi macha singdu makhoi makhoi nga phabagi thabak adu haunaba hotnarami. Adubu Maui di thabak tawbagi mahut mamana nungtigi chatliba asi kadaidano haiba khangninglami. Maram asina mana magi makha thaba manaw nupasing aduda makhoigi mamana nungtigi chatliba asi kadaidano haina hanglami. Manaw amana hairaki makhoi khangde adubu nungti numit khudingi haw athum acha thak mayam ama mamana puraki haina hairami. Madudagi Maui na amuk manaw sing aduda makhoigi mapasu mafam aduda leiba ude. Mana kadaida leibage haina hanglami. Manaw sing aduna amuk makhoisu mapabu yamna toina uba phangde. Mahaksu mafam amada thabak tawduna leijaramgani haina khumlaklami. Madudagi Maui mahak mamagi matung inaduna mamana chatliba asi kadaidano yengluge haiduna mamagi matungda tumina inaraklami. Terangana nungjaw amagi makhongda lepliba adu Maui na urami. Terangana makut masa khara khara haiduna nung adugi mamangda jagoi sarami. Madudagi nungjaw adu ani thokna tangkhai taraki aduga changpham lambi ama phalaklami. Teranga nungjaw aduna phaliba surungi lambi aduda changlaklami. Maui su mamagi matungda tumina inaraklami. Surung adu hek changlakpadagidi mafam adu pura atopa sangsar amagum tawrami. Maui asum changsilaktuna angakpa upambi amagi makhongda lolami. Teranga mafam aduda asum changsilaki aduga nupa ama unarami. Nupa aduda mana hairaki ibungo aikhoigi isa nupa Maui amuk hanna mafam asida lake. Teranga gi wa adu tabada nupa adu amuk kari haiba isa Maui amuk hanna lakle haiba. Madi karamba matamda mataw karamna halaklibano haina amuk hanglaki. Teranga na amuk aina hairiba asi achumbani. Mahang mafam asida laktuna leiba hapta amamuk sure haina hairami. Nupa aduna amuk adudi Maui bu mafam aduda pubira u haina hairami. Teranga na hairaki aina amuk challaga mabu laurudrabasu yare. Ma aigi itung inaraktuna u pambi asigi marumda lotuna leiri. Maui nahak u pambi adugi marumda leire haiba imana khangi. Nahak mafam asida changlaku haina Terangana Maui bu mafam aduda kauksilami. Maui mafam aduda mara leiba mi amagi matawgum tapna changsilaklami. Maui ubada nupa aduna hairaki isa nupa ibungo. Nahangna samudragi ithat irai akanba marak aduda hinglakpa haibasi nangi nasada karigumba sakti amadi soidana yauromgadi haina hairami. Maui na kari sakti no mahakti sakti amata leite haina hairami. Ipagi ibungo aihak asi leinung leibak asigi ningthawni. Aina aigi isasing asibu sakti amata leite haina khallubani. Adubu nangna ipagi wakhal asibu maithiba pirare. Asi hairaduna mapana mantra ama sonduna Maui bu nanthabirami. Madudagi Maui ki masa adu hanadagi yamna hena mapangal kalaklami. Masidagi mapana Maui da mahak hojikti mapung phare haina hairami. Matam asida Maui ki mabok adu mafam adudagi thoglai aduga mahak hojiksu mapung phaba haibadu oidri haina hairaga mapung phaba sakti leiba miyoi ama oinabani haiduna mahangna thaina mamangai matamdagi makhoigi mapa mapu singna sinaduna laklaba chawraba nga phanaba foijin ama pirami. Asumna numit asidagi Maui-na mahaki imung manungga sakhang maikhang narami. Asumna mapa masa masak khangnaraba matung Maui amadi Teranga amuk hanna makhoigi khunggang aduda laklami. Makhoina halakpa matam aduda makhoigi khunggang adugi praja miyam adu maithong maksinna awabagi saktamda leiramba adu makhoina urami. Maui-na makhoigi manakta changchinduna makhoina yamna wana maithong maksinna thawai nungaitana leiriba adu karigino haina hanglami. Khul adugi nupa amana hairaki ngasidi numit asi yamna nganna takhre aikhoi nga amata phawba phaba phanghaudre. Ngasigi ahing asidi aikhoi chak lamna chakhau hangna tumba tare haina hairami. Makhoigi mataw aduda nungaitraduna Maui-na hairaki ngasigi numit asi amuk hana laktaba oisanu. Hayengdi aina numit thoklakpa matamda numit ka wari sanagani. Masigidamak ay thawrang ama leiri. Masi hairamladuna Maui mayumda yamna thuna laki
aduga magi manausing aduda magi numit phabagi thorang-sing adu hairami. Manausing aduna hairaki kari haiba numit phasi haiba nahakpu ngaurabra numit pu karamna phagani thabak asi nangna khungang asida leibak asida mingchat tanaba silliba thabak soidana oigani haina hairami. Masida mawina natte natte masi aihakki mingchat phangnaba tawba natte aikhoi pumnamakini aikhoi loinamak ichin inaw ngaktani aina pangal kanbagum nakhoisu loina kalliba ngaktani aduna thabak asi punna tawminasi haina hairami. Manaw amana amuk hairaki phare thabak adubudi tawminarasi adubu karigumba phattanungda thoklabadi aikhoi di nangonda tainagani. Mathangi numitta nong hek ngalakpaga numit thoklamdagi matam aduda mawi amadi machin manaw sing adu numit phanabagi damak sem saba loirami. Madudagi numit hek thoklakpaga mawi amadi mahaki machin manaw sing aduna makhoi makhoigi kochi amadi lang sing adu langduna numit adu pharami. Numit aduna ayuk anganba asida miyoi basing asi kari tawrabajano haina hairaki. Mawi na hairaki aikhoi kari sut tawde subnatagi numit nahaka wari sanaba pami. Nakhoina wari sage hairabasu kochi aduna phadrabasu saba yai haina numina khumagi. Manaw nupa amana amuk hairaki yade nahaka aikhoiga chumna wari saba yade aikhoina nangbu phadrabadi nahakti adumak paiduna chatkhini. Numina amuk phare adudi nakhoina haigadawba adu yamna thuna hairo aihak chatlage haina hairami. Mawina yaroi mahak yamna thuna chatkhiba yaroi haina hairami. Numit aduna amuk aidi yamna thuna chatpa hankhiba pami haina hairaki. Mawina amuk karigino nahangna nganna changba pamliba nang nganna changaga kaidauraga lei haina numitta hanglaki. Numina ai karisu tawde sor sangna hondoktuna lei subnatagi aigi thabak asi thuna loisinbagi aihak thuna changbani haina hairaklami. Mawina amuk mahak nganna hallaga marup singa unabra haina hangi. Numina mahaki di marup leite aduna marup amataga unade haina hairaki. Mawina amuk magi imung manung leibra maduga unabra haina hangi. Numina amuk magi di imung manung leite aduna imung manungga su amata unade haina hairami. Madudagi mawina amuk adudi nahangna nganna changliba asi karigino haina hanglami. Numina amuk mahak karisu tawde sum nungaibagi changbani haina khumlaklami. Mawigi manaw amana amuk hairaki nahak mafam asida matam khara khara kuina layu adu oirabadi aikhoina tawgadawba thabak mayam adu tawba yaragani. Nangna nganna changkhrabadi aikhoi thabak sing asi tawba ngamde haina hairami. Numina amuk aihakti yamna kuinabu hena leimalabani. Nakhoina oina nasa nasagi matam adu likna sizinaba tamjau adu oirabadi thabak khudingmak pangthokpa adumak nangani haina hairami. Mawina makhata na hairaki numit ibungo nangidi nganna changkhibagi maram suklai leite adubu aikhoidi taibang miyoi bani aikhoidi ayuk nungthilgi matamda tawgadaba thabak mayam ama lei. Aikhoigi imung manunggi chana thaknaba thidaba yade thongdaba yade mayamgi thabaksu tawdaba yade madudagi hendoktuna aikhoidi phiju phijamba tawnaribani. Nangna nganna changkhrabadi phi karamna kangari phi kangnaba honabada hapta ama hena matam changle. Nangna nganna changkhibana maram oiraga aikhoi chara helaga tumba numitsu masing thingamdana yausilakli. Maram asina nangdi thabaksu leite aduna aikhoiga matam khara kuina laikhisi haina hairami. Madudagi numit aduna phare adudi ai pung mari leirage haina hairami. Mawina yaroi haina hairami aduga mahaki tumbagi matamdi pung kayano haina hanglami. Numina madi pung 10 muk tumi haina hairami. Madudagi mawina amuk phare adudi nahaki pung 10 gi matam pirage aduga aremba matam aduna makhoi mateng pangba oina atiyada thoktuna layu haina hairami. Mawina hairiba wafam aduda numit adusu yarami. Madudagi mawi amadi masin manaw sing aduna numit adubu thadoklami. Numit adu harau mathakta paikhatkirami. Asumna makhoina mai paklakpa asida khungang adugi praja miyam adu haraurami amadi mawigi machin manaw singbu thagatnarami. Madudagi makhoi samudra mapanda amuk halaklami. Mawigi machin manaw sing aduna makhoina mangonda thina tawkhre madugi lale haina haijarami. Mawina makhoibu ngakpirami aduga
मखोई अमतनी मचिन मनाउनी हाइना हाइरमी मखोइना माइ पाक्तुना हलकपदा ममाना चेंसिलक्तुना मखोइबु कुनसिनबिरमी असुमना कमातुआना हाइखिबा माउइना मौरिस सागैगी मिंचत पुरक्पा ओइगनी हाइखिबा वाफम अदु अचुम्बा ओइरखी ngasi फावबदा माउइना नुमितपु जोय तौदुना मियामगी मतेंग पांगलंबा असिगिदमक वारी नरी वारी असि मतांग असिदा लोसिनजरे वारी असि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुमनमकना ngakpinaba nolukna haijari mathanggi wari thagalakpada khangnabagidamakta channel asibu subscribe tawdriba ichil inaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramu thagatchari